Good morning duman sa mga makulog ang boat ngunyan. Mga makukulugan sa indang boat. Ka nakaaging New Year mga pangga, may pinatagas, pero dahil niluwas. Ang salad. Sa refrigerator. May duwa da pong mag-agom. May duwang mag-agom. Ngunyan, mayo da sindang paputok. O di siyempre, pag mayo paputok, alangan madangog ka na sana kaan paputok kan kataraid mong harong, dadangogon mo na sana. Kaya ngunyan, por dahil mayong paputok ining duwang mag-agom na ining mga pangga, may da sinda nagturog. Sabi ka sa lalaki mga pag para ano pa mang kita agom, mamang kitang paputok, tumurog ng kitang aga kan eh. Ngunyan, kan matanga na daa mga pangga, kinasirami na kan turog kan mag-agom, may akit sinda duman mga tugang, na turog na sinda. Napag matada so lalaki mga pangga, taso talagang sulibentador, dabi o da nagsisiriwit na. Pinukawan niya da si misis niya. Pinukawan niya. Sabi da ni Mr. mga pangga ng egom, ilingan ng egom, nagpupuruto ka na. Ano daw kun niya na banggi? Makapaputok ma. Ano daw gom kon? Kon niya na banggi kung makapatindog ako ng fountain. Kan sabi ni Mrs. Awano ka naman agom tada ka pwede magpaputok ko niyan paso ang meat sa ko niyan paso da. Sa madaling sabi nasa iyo man si Mr. nagkulog ang sayang buot. Pero matagas ang sayang buot. Nasa iyo man si Mr. Deyo mayong maginibo o maturog giraray. Tuminorog na giraray. Nagtalikod dapat ikimisis niya dahil girong-girong tuminorog na. So, aki ninda mga pagaya man duman, turog-turog man so aki kan magago. So, sendan akian, Pero nakakataram na so aki, medyo oro-umboy, mga pirang taon, mga 2 taon, nakakataram na, medyo bilot-bilot lang da so aki ninda. Yung baga, ngunyan, baga daw mga pangga kadto na nagturog giraray si Mister. So, bagasan ninda mga pangga. So takadan nindang lata. So lata baga kan ligo. So takadan ninda mga pangga. Nahulog daw ito. Nahulog. Napagmatada si Mrs. Sabi da ni Mrs. Gum. Sulata. Mapagmatamada si Mister. Madawag niya da si Mrs. niyang kuminurahaw ning gum. Sulata. No. Dedang kunyan. Dedang ano mga pang sulaton tulos dahil ni Mr. Pagkahulog ka itong latang ito, so akin na napagmataman. Pagka itong pigsulat na ni Mr. Nagkataram daw ito so akin indang 2 anyos. Nagkataram ito, bilot-bilot pa pati. Sabi da ka so akin mga pangga. Nailing ko si Papa o ba? Nailing ko si Mama o ba? O ba man ako? Kalaligot kung kalaligot. Yugo-yugo mo nagkataram si 2 anyos nilang aki duman, bilot-bilot pa pati. Kalaligot kung kalaligot. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di ang hulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?